Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Črăn 12, mơ̆ng klông 38 truh pơ 44. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ dơ̆ng lơm Ñu pơtô: Kơđiăng bĕ kơ ƀing nai, gơñu khăp hyu dar, čut ao dai, kiăng kơ arăng kơkuh ƀơi jơlan. Dŏ ƀơi grê aka anăp amăng sang jơnum, hăng dŏ gah ngŏ lơm ƀơ̆ng huă. Gơñu lun ƀơ̆ng sang ƀing bơnai blâo, hăng pơƀuh iâu laĭ sui sin. Ƀing anŭn arăng amra kol pơkơhmal tơnap hloh. Ding dŏ ƀơi anăp hip prăk čruh čir, Yêsu Khua dŏ lăng hiư̆m arăng plĕ prăk amăng hip. Lu ƀing pơdrŏng plĕ prăk lu. Sa čô bơnai blâo rin anŭn rai mơ̆n hăng plĕ dua klah kông, či laĭ ha kăk. Yêsu Khua iâu ƀing juăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, bơnai blâo rin anŭn plĕ lu hloh kơ abih ƀing pô plĕ prăk amăng hip. Yua kơ abih bang mă prăk rơbeh đah mơ̆ plĕ, bơ gah bơnai anŭn, mơ̆ng anŏ ñu kơƀah, ñu plĕ dŭm ñu hmâo, či laĭ abih anŏ pơhơdip ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta jing hiam sĭt biă. Ƀu djơ̆ tui hăng arăng ôh. Arăng čut sum yô ao hiam, kiăng kơ abih bang mơnuih bơni. Arăng anŭn lơm plĕ prăk, plĕ prăk anai amăng kơthŭng anŭn, kiăng kơ anŏ gum djru sang hơduah ñu anŭn. Arăng plĕ anŭn, arăng plĕ anŏ arăng rơbeh. Laih dơ̆ng arăng plĕ anŭn kiăng pơƀuh nanao, kiăng kơ pơƀuh brơi kơ arăng pơkŏn, kiăng kơ arăng pơkŏn bơni. Ƀu djơ̆ tui hăng pô bơnai djai rơkơi anai. Anŭn gah Čơreo Plei Kli anŭn lĕ bơnai blâo. Kăn kơ gah Plei Ku ta anai anŭn bơnai agro. Yua anŭn yơh, tơnap biă ƀing bơnai anŭn djai rơkơi. Hăng rơnŭk ƀing ta anai hmâo lu biă mă. Mơnuih ta anŭn djai yua kơ lu mơta. Yua kơ yu yuam duăm ruă. Laih dơ̆ng yua kơ jrao gao arăng dơ̆ng. Yua kơ ƀơ̆ng huă. Yua kơ mơñum ƀơ̆ng ta tăn. Tơtă anai anŭn huĭ đơi amăng tơlơi ƀơ̆ng huă ta anŭn. Samơ̆ yua anŭn yơh, laih dơ̆ng mơtô kah hăng ană Jrai ta anŭn mă bruă amăng đang hmua. Yua lu jrao mơ̆n. Jrao djai rŏk, jrao pơdjai hlăt. Pơdjai rŏk hăng pơdjai hlăt. Jing anŭn ăt anŏ truh ta pô mơ̆ hŏ. Rĭm hrơi ta blung nao amăng ia jrao, ia pơgang pơdjai anŭn. Kơnh truh pơ ta mơ̆n djai. Yua anŭn yơh, rơnŭk anai hmâo lu mơnuih djai. Hăng hmâo lu bơnai djai rơkơi tui anŭn. tơnap biă mă, gleh biă mă. Laih dơ̆ng ƀing gơñu anŭn jing ƀun rin yơh anŭn. Hăng ƀing ƀun rin anŭn arăng lăng ƀu yôm ôh. Kah hăng pô đah kơmơi anai. Sĭt yơh arăng lăng ñu plĕ prăk amăng hip nơ sang jơnum anŭn. Arăng plĕ lu kăn kơ ñu nơ plĕ nơ ha kăk đôč. Anŭn mlâo mơ̆n. Samơ̆ amăng hrơi anai anŭn, tơdah ta pơđŏk dơ̆ng anŭn, amăng hrơi Khua tal 12 anai, 32 anai anŭn, mơ̆ng tơlơi pơđŏk tal sa jing anŭn, ruai glaĭ kơ bơnai djai rơkơi pơ Sarepta. Lơ̆m anŭn kah hăng anŏ khŏng phang đang lŏn, jing rơpa dlar lu. Hăng pô bơnai anŭn lĕ ñu anŭn hmâo sa čô ană mơ̆n, ană đăm. Laih dơ̆ng amăng sang anŭn abih bah, ƀu hmâo anŏ ƀơ̆ng dơ̆ng tah. Anŭn ơi Êlia kah hăng anŏ tơwa rơpa mơ̆n. Ñu nao anŭn, ƀuh bơnai anŭn ñu tơña ia mơñum sa. Dua dơ̆ng ñu tơña anŭn tơdah ih hmâo anŭn ƀañ đơ sĕt ih pơpha brơi kâo. Samơ̆ pô bơnai anŭn ruai glaĭ anŭn, laĭ glaĭ anŭn, laĭ anŭn, ô, sang kâo ƀu hmâo hơget dơ̆ng tah. Anai kâo hyu duñ yuh ba glaĭ anŭn, tơpŭng kâo dŏ đơ sĕt kâo amra lŭk hăng pơkra ƀañ đơ sĕt brơi kơ amĭ ană mơi ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng giŏng anŭn dŏ guan djai đôč yơh. Kơ yua dah abih bah. Anŭn yơh ơi Êlia laĭ anŭn: Ih glaĭ bĕ, ih pơkra ƀañ hăng ih pơpha brơi kâo. Ih ƀơ̆ng mơ̆n, ană ih ƀơ̆ng mơ̆n, kâo ƀơ̆ng mơ̆n. Jing pơpha. Hăng bơnai anŭn, hăng pô Êlia anŭn, pô ba hiăp Adai laĭ anŭn: Tui anŭn, tơpŭng ih huăi abih ôh. Hăng ia jâo ih anŭn huăi huăč ôh. Hăng pô bơnai anŭn jing brơi kơ pơpha brơi kơ ơi Êlia anŭn. Jing anŭn ñu pơpha abih anŏ ñu hmâo yơh anŭn. Kơ bơnai anŭn pô plĕ prăk amăng hip sang jơnum anŭn. Kah ñu plĕ anŭn, ƀing pơkŏn anŭn plĕ anŏ rơbeh. Hăng kiăng kơ hmâo tơlơi ư ang mơ̆n. Kăn kơ pô bơnai djai rơkơi anŭn, ñu plĕ anŭn ha kăk đôč, samơ̆ ha kăk anŭn jing abih bih hao mơtam yơh tơlơi ñu hmâo. Anŭn yơh, dua čô bơnai djai rơkơi anŭn pơƀuh brơi kơ ƀing ta anŭn, Khua Adai ñu bơni kơ ƀing ƀun rin hin tap, biă dah hmâo pran jua čơmah tui anŭn. Tui anŭn. Kah hăng ta laĭ laih, Yêsu Khua ñu khăp kơ ƀing ta. Ñu khăp kơ ƀing ta hlâo. Hăng ñu khăp abih pran jua ñu. Ñu lui abih kiăng kơ gum djru, kiăng kơ pơsuaih, kiăng kơ pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh ñu kiăng kơ ƀing ta jing čơmah kar hăng ñu mơ̆n. Yua anŭn yơh ta anăm klih, anăm et, anăm tơsen ôh hăng Khua Yang Adai. Kơ yua dah djŏp mơta tơlơi ta hmâo, djŏp mơta tơlơi ta yua, jing mơ̆ng Khua Yang Adai hlâo. Ñu pơpha brơi laih kơ ƀing ta. Tŭ ta anai anŭn ta mă bruă ñu, ta dưi kah hăng pơyơr kơ ñu djŏp tơlơi ta hmâo. Hăng ñu amra pơglaĭ brơi kơ ƀing ta. Kah hăng pô bơnai ƀơi Sarepta anŭn. Ñu huăi rơpa, huăi tơwa amăng abih thun blan khŏng phang đang lŏn anŭn. Kơ yua dah ia jâo ñu ƀu huăč ôh. Tơpŭng ñu amăng čeh ƀu hrŏ ôh. Tui anŭn, sĭt nik anŏ Khua Yang Adai dưi pơglaĭ brơi kơ ƀing ta. Hăng ñu thâo ƀuh mơ̆n dŭm mơta tơlơi ta kơƀah. Ta hơĭn bĕ kơ ñu. Bơni kơ Yêsu Khua Ama Adai, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.